ole thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawain chi bai le vekule hei dampa bia lampang borua ka sang chho khop meya kumin chungin by election hi aum ngei tura te po kan ngai ani ti chuanin hei zalen news lampang hian pu vanal sai lo wa hi an koma ti chuan an biak na te chu an rom po sa eng po ni se pu sai lo wa po dampa bia la an party ZPM party laman ho tu ten ding turan an ti chuan tlan chia ta tum lova eng po ni se la po si kan chiar photanga ti chuanin kan ngai dan te pu sai lova kan mu dan le MLA ta na thra ngem ti te kha kan soi ho do na ni mo pu sai lawa kha tun in than MLA in than nung bera khanin van duai zo ka atrang ta amaro chu dam pa biela hianin ding le ta se he by election a hira tling nge ring po tam takan omani eng po ni sela po sikan chiar photange ole kan kalthui main online games manga poisa hlo theina most play hi lo mel thret ve role tuna hian bengali superstar kausani mukherjee pona khel mek kani in register khanin cheng zanga kha welcome bonus ai dong theya ti chuanin 100% a secure money ti chuanin phone pay te google pay le bank transfer mangin athun zom theyani in sign up khan promote ko ta tra in 100% welcome bonus o money ti chuanin cheng za hi minimum deposit nei ve anga yani Tisuan in 260% weekly reload bonus oma 16 million ho TV tablet smartwatch te hi ivanei chuni dong thei do nani most play hi download la cheng zani zali hi idong theya Facebook la mapo review wa tha mani tisuan in member ri roni khan 15% commission na ombok ani in register khanin cheng zanga hi ivanei lo chuni dong thei ani hunol no kha na most play game mang hi ani hun ron mang vero le Sailovan dampa biela din le adu zalenogas ni somni pali sang ni somni panga Mizoram Legislative Assembly in tlanpuin nung bera Zoram People Movement ZPM triketa lo din to na dampa biela vanal Sailovan by election machon le adu dampa assembly constituency by election atan impu chana kalpui tran ani he biela by election nei hun tur puan la ni lo ma se kumin chung e hian in than buat sai ani arin om he in than lo om tura vanal sai lo wachon ZPM triketa amachon le aduwa ma se party lama an ho tu tele pathian thu thuwa adin le din lo chu a in ngatti zalen thalai khovela hril o engpon isela he thom ne une watama ZPM party chunga amaro chu he pu sai lo wa alovak vai ve to ni anma ama pian le seilen na biela hian tun truma hian pu sai lo wa ading lo ani chuanin ZPM support tu tam tak ta hian an support lo pha te po arin oma chan chu pu sai lo wa hi khongai tu tam tak anei do na pu sai lo wa hi an khongai ve do na ni ading lo le ani chuan mo chu wang chuanin ZPM laman ho tu te pon pu sai lo wa hi ding tur an ti nge hi ke chuan kalo ring ve mai mai ani vanal sai lo wachung kan party ZPM po in by election chungchang ai to in an thukhom to wa he by election lo om tura ding tu than fel ala ni lova tuma an la tiam lo bok ke po he by election lo om tura hian chu theizinga ka omani ve maya party iowa ding tur chu kan ho tu tele pathian in aron rel mai tura ka ngai engkem hi pathian kuta ka ngate ati oh hey kan soi bel du chu pu sai lo wa hi chu afak om zia le anga isan om zia hi chu mizo to photchang kan traffic na rin om hei kum som ni som thum don ti hianin alar ta ming chiat na le han mual pho na hi ala nei mi alawa chu wang chuanin dampa bial MLA po lo ni ta se a that viau hi arin om ve ni sumle pa ya arin om bokang dampa bial by election lo om tura ta na lo in puat cha ati te chin le malak ve thei dan kongte omma se parati phalchin bak thil ti adu lo thu soin vanal sai lo wachon helama kan ti thei china chon ma chu kala vereng mai ma se ma han lak vak po alarem lo chumi bak chu party phalchin baka thil ti ka du lo ati bok tin thu hi a oi viau ni te po ina langani party ya omani chuanin party ho tu te thu kha azom ve te po ngai ani engpon isela dam pa bial hian lo thlang tling ula inin chiri chu arin om lutuk lawani party ho tu ten dampa bial by election ading tura an thangani chuan apom tur thu soin vanal sai lawa chuan candidate tura min ruat ani chuan katlan chelowang
kumsang isomni pariat MLA in thantura po din tumala ve ngar kani mase duaya ma in thanalo ngai ta thut si kan party ho tu ten ding tura min ruat ani chun ka ding mai tura ka ngai tlan chiat ka tum lem lo in thama sang tho kani ka ringa loading ta po ni ila ma a in ka khing pui ni na hi asan ka ring ti in by election lo tura po party candidate atana ruat ani chun a hnial lo tur thu le a in rin tok thu Zalen Chalai Kovel Ashil Dampa Biel to MLA Tita Lalrin Tlong Silo Chungchang Soy Kain Vanal Silo Wachung kan Biel to MLA hi Dampa Biel to MLA kan de zinga ani tluka kan biel min mangaya maso na lo hui lut nem tu hi a biel mi pui ngai dan la ila ani tluk hi anom lo thu chu atam zokin an soi karing hetiang mi mani biel mangai tu kan san hi apoi kan ti aboral ta ka wanga by election alo tru le nu hian tu po lo tling se athak tu tan hu phur om khopa na thok thra ani patai male na thiam assembly house chunga po hu hang nei lian ani dampa biali thom na lo tak ani chungin bial tu awang hian bial hriat lo le bial mason tak kan ni pulal rin tluang sai lo hian MLA ni tura thil tru zong zong anei zo veka le ka thiam lama chuan lo sang view lo nia soichin ni ma se ke chuan an tho ka en hian mizoram le ka thiam a in angai na hria le michak kan ma mo to ni in ka hria ati ram hroi tu fongchel tura mizoram in ama mo nia hriat soi ka in mail tha hit maker chuan le ka thiam kan nga lu tuka kan buai to mi thiam a in ram mangai tu tak tak kan ma mo a thinlung tak tak a mangai tu na thok tura ram ta na ma ni po in phatsana ram ta na in ngathi kan ma mo purin tluang a po chu tiang mi ani athi hi ramin kan sunin kan hria ati bok pusai lo vai he a campaign video te po thu le la te po kha MLA in thlan khan kan hrafowa a khing pui te hi a bei vak vak lem lo ani a campaign thu le la po a bial mi pui te ta na thil ati turang chi kha soya aril ru hi a thiang hlim viau ni te po in a hriat ani engpo ni sela ZPM party po nam phatsan big hi ka ring lova achan chu alo wak vai ve to ati khan sai lowa hi tun by election a po dampa bela hin ZPM in candidate tan lo pom nge se lo puang se tin dampa mi pui te pon pu sai lowa hi chu in lo vote nge po ka ring thlatani